ich. Oh, servus. Ja, do bin ich nochmol wege de Hiener. Pass uff. Grad noch geplotzt. Ich fahr glei heem. Es gibt bald Mittagesse daheem. Oh Jesus, ne. Pass uff. Un zwar leider is Amrock, des hot's leider net geschafft, is leider gestorbe, leider. Anscheinend, des hab ich vorhin grad beerdigt, vorhin. Un jo, leider. Awwer, jo, des annere, siehscht, des annere, dem geht's gut so weit zum Glick. Un do is noch des, do is Große, noch des Fette un do is de Meister Eder, siehscht? Un des, do hier, ich, wo, keine Ahnung, wo de Tristan, also is de Tristan, do kummt de Tristan do. Do is de Tristan, siehscht? De Tristan. Oh Jesus, nee. Wie gesagt, ich hab des annere Amrock grad beerdigt. Ah, guck mol do, Seidehuhn im Nescht. Wie? Des will grad sei Ei leche. Wie, Huhn? Un mer hän grad heit hämmer, wart, heit hämmer schun eens gehabt, e Ei. E Ei. Des is Seidehuhn, des will jetzt grad sei Ei leche. Hän die noch Wasser? Ah jo. Oh, die Stange muss ich widder sauber mache. Des mach ich heit Mittag. Die mach ich heit Mittag sauber. Do, des Seidehuhn, siehscht? Des will grad sei Ei leche. Un bleib drin. Bleib drin. Bleib drin. Do kummt des annere Amrock, des annere do, siehscht? Ah, dem geht's ach gut so weit. Des is zwar e bissel, jo, awwer dem geht's gut, gell? Jo. Ne? Jo. Guck mol, do is, siehscht? Jo. Hör uff! Siehscht do, des, die Orpingtons do, die sin komplett aggro. Hör uff! Hör uff! Siehscht? Ja. Siehscht? Ja, des bissel halt, jo. Wie gesagt, awwer des laaft rum zum Glick. Ja, des atmet bissel halt dort, do, wo immer noch bissel verschleimt is halt, awwer zum Glick. Hopp, geh, ab. Do, siehscht, awwer dem geht's gut zum Glick. Also, des, ich hoff, dass do jetzt nix passiert bei dem. Ja. Oh, Wasser hän se noch, siehscht? Do noch die Speedy do hinne. Un do Seidehuhn im Nescht, siehscht? Ja. Wie gesagt, des hot grad die Aache zu bissel, awwer so weit, guck, siehscht do, so weit laaft's do rum un alles, gell? Oh. Oh. So, des merkt mer, dass se immer noch bissel verschleimt do. Des geb ich mer immer jeden Tag, des noch des Zeich, dann geht's widder, awwer ich hoff, dass des jetzt net, wie gesagt. Ja, gucke mer mol. Ja, so. Mach mer zu. Ja, wie gesagt, gucke mer mol, ne? Wie's is. Do is noch des annere, des annere Amrock do. Also ich hab jetzt noch zwee Amrocks. Also des annere hab ich grad beerdigt. Hab ich grad do beerdigt. Des annere, wo gestorbe is, leider. Also es war ach widder so typisch, ich hab gar nimmi dra gedenkt, do hab ich do gegrawe. Weescht? Hab ich do gegrawe, weescht? Un dann uff emol kummen mer do Fieß entgege, Hienerfieß, ne? Do Fieß, do Fieß vun dem annere Viech, ne? Un dann is mer eigefalle, oh, do hab ich jo des annere Amrock beerdigt, ne? Awwer do war zum Glick, do hab ich einfach mol gegrawe, do war dann nur noch die Fieß do un de Kopp un noch e paar Feddere. Do hab ich des annere, hab ich einfach owwe druff geschuckt un hab widder zugemacht. Ja, wie gesagt. Ja. Wie gesagt, do dem Amrock do, des, ja, guckt e bissel rum un, gell. Awwer ich hoff, dass do jetzt nix Ernschtes is. Ab, geh doch mol. Geh mol. Oh, jetzt kannsch nei, Huhn. Wie gesagt, des is, des Viech do, des Seidehuhn, des will grad sei Ei leche. Awwer bei dem, hör uff. Loss doch mol in Ruh. Ja, wie gesagt, des hot noch e bissel, ja, des heert mer ach, des niest e bissel rum. Also des, ja, ich hoff, dass bei dem jetzt nix is. Des is noch des annere do, des annere Amrock, siehscht? Ja, super, jetzt hot's Orpington des Seidehuhn vum Nescht gejagt. Ja. Du bisch doch e Schnookegesicht. Do kummt de Tristan, do is de Tristan, siehscht? Denne geht's gut. Ah ja, wie gesagt, am nächschte Samstag muss ich se impfe. Widder gege Newcastle. Ja. Wie gesagt, awwer ja, ah, des is de Gockel. Siehscht? Ja. Denne geht's soweit gut. Ich hoff, dass bei dem Dass bei dem annere Viech, dass do nix Ernsthaftes, dass das nix Ernstes hat, da siehst du das. Sieht man, nein. Do geht's naus. Do geht's naus, gell? So. Un genau so. Hab ich gesagt, ah, denne geht's gut, zum Glück, awwer so bei dem annere do. Ja, awwer das laaft jo rum un alles, siehst, das macht ach die Aache uff. Ab un zu steht's mol allee rum, awwer hörsch uff. Loss doch mol in Ruh, Alter. Un die Orpingtons do, die sin brutal. Do, wann die merken, dass do irgendeins bissel was hat, dann, ja. Ja, do is noch e Seidehuhn im Sandbad, siehst du, guckt de Kopp raus, do, de Kopp. Do, Obacht, do hockt's do noch eins. Im Sandbad noch e Seidehuhn, do, siehst du. Also weit, ich hoff, dass das nix Ernsthaftes hat. Awwer wie gesagt, ja, dem geht's halt net bissel, ja, awwer so weit. Gucke mer mol, ne? Wie gesagt, das Amrock, das hat ach agefange mit Eierleche. Jetzt schun widder do, awwer das hat noch keins gelegt, awwer heit, awwer vorgeschtern oder was, war's im Nescht un hat e Ei gelegt, gell? Mo, ja. Ich hoff, dass mit dem annere Viech, dass do nix, wie gesagt, do hab ich das eene Amrock do ewe, das wo heit gestorwe is, hab ich ewe do vergrawe do. Do noch beerdigt, ja. Na gut. Ja. Ja, siehst, jetzt steht's do grad do am Wasser. Hm? Mach mer keen Kummer, ich sag das. Mach mer keen Kummer. Hm? Mach mer keen Kummer. Jo. Ja, jetzt guck, das guckt ach in de Gegend rum, siehst, jetzt grad momentan. Oh. Bissel rauszoome. Siehst, das guckt ach in de Gegend rum, siehst, do, un laaft rum, siehst. Das laaft do rum, awwer guck, un guckt jetzt ach do in de Gegend rum, awwer jo. Wie gesagt. Oh, zwee Eier, siehst? Oh Jesus, das hat, von wem sin die jetzt? Sin die vom Seidehuhn? Ich glaab, die sin vom Seidehuhn, weil das Seidehuhn legt immer zwee Eier. Das Seidehuhn do, das legt immer zwee. Wart emol, mit eener Hand is das. Ich hol se mol raus. Siehst? Hopp. Do, siehst? Widder zwee Eier, siehst? Siehst, widder zwee Eier, do, siehst. Wie gesagt, ich hoff, dass das annere Amrock, dass das nix Ernsthaftes is, wo das hat. Ja. Gucke mer halt mol, ne? Awwer denne geht's gut so weit. Guck mol, das annere do, das annere Amrock, das hat jetzt ach widder agefange mit Eierleche. Heit hat's noch keins gelegt, awwer geschtern un vorgeschtern hat's e Ei gelegt. War's uffm Nescht, gell? Gell, du? Ja. Guck mol in die Kamera. Ja. Wie gesagt, ach bei dem annere, do is, wie gesagt, das is noch bissel erkältet noch, ne? Awwer so weit, dem geht's ach gut so weit. Oh, das is nochmol Schlappe. Nochmol Schlappe, awwer, wart mol. Die tun mer grad widder hinre. In die Garage hinre. Ja, wie gesagt, awwer so weit. Oh, das is noch de Spade do. Steht noch de Spade rum. Wie gesagt, das annere Amrock hab ich beerdigt ewe. Ewe glei, ja. Gucke mer mol, ich hoff, dass das nix Ernsthaftes hat. Ich hoff, dass das nix, dass das nix Ernsthaftes hat. Ja, wie? Hm? Ja. Amrock, ja. Siehst? Un do gackert's rum. Wo is das annere Viech? Wo is das annere Viech? Wart emol. Ich glaab, das is noch drin, glaab ich. Ah, ja. Do is, siehst. Awwer, wie gesagt, es is e bissel allee grad. Ich hoff, dass das, dass bei dem, gucke mer mol, es is halt, ja. Awwer das laaft rum, zum Glück, das laaft, also manchmol is es allee, awwer das laaft rum un, ja, denne geht's halt gut, ne? Gucke mer mol, wie's is beim annere Viech. Wie gesagt, awwer das annere Amrock do, das legt jetzt ach widder Eier. Das legt so, ja, seit eener Woch, so alle drei, vier Dag legt's mol e Ei. Hörsch uff. Bleedes Viech. Die Orpingtons do, die zwee, die. Jesus, ne. Un wann die sehn, dass irgendeem Huhn net gut geht, oh Jesus, do sin se aggressiv un gehn geche 's Huhn. Oh Jesus. Do, siehst. Hab ich gesagt, das legt ach Eier jetzt wieder. De Kamm, siehst du, de Kamm, ich weiß net, ob ma sehe kann. Achtung. De Kamm, der is ach schä rot, do, de Kamm. Do, de Kamm. Awwer wie gesagt, so alle zwei, drei Tag legt's mol e Ei. Gell, Huhn? Un jetzt geht's was saufe. Un jetzt kommt de Meister. De Meister Eder. Ja. Ah, gucke ma mol, ne? Wie gesagt, am nächschte Samstag muss ich se wieder impfe. Gegen Newcastle. Dann kommt das Video, wo ich euch gesagt hab. Un ja, ich wollt einfach nochmol jetzt heit nochmol e kurzes Video mache. Wie gesagt, das eene Amrock, do hab ich's beerdigt, do. Do hab ich's begrabe, do. Ja, wie gesagt, jetzt hab ich halt nur noch zwee. Ich hoff, dass es dem annere gut geht, dass das annere net das nächste is, wo verreckt. Ich hoff net. Wenn net, jo, egal, wenn net, hab ich halt nur noch ee Amrock. Awwer es wär schad drum. Ja, gucke ma mol, ne? Oh, mein Tubak. Oh, do, mein Tabak, oh Jesus. Oh, mein Blättelcher, oh Jesus. Die liegen noch do rum. Ja, wie gesagt, denne geht's soweit gut. Gucke ma mol, wie sich's entwickelt mit dem annere Amrock, ne? Awwer ich hoff, dass es wieder besser werd. Ich hoff, dass es wieder besser werd, weil das is jo grad ne Maus, hä? Awwer was mich stutzig macht, weil's halt ach immer bissel noch so rumröchelt halt. Do geb ich em halt immer, also alle zwei, drei, so jeden Tag geb ich em immer so do die Schüsslersalze do. So ufgelöst do im Wasser. Un jo, dann werd's mol besser, dann werd's mol besser, awwer am nächschte Tag is es wieder komplett ach verschleimt un alles un jo, gucke ma mol, ne? Awwer denne geht's gut soweit. Wie gesagt, nächschte Samstag kummt dann das Video, wo ich se dann impf. Gegen Newcastle, dann kummt das Video dann. Vielleicht kummt nochmol, jetzt werde ma mol sehe, vielleicht kummt dann nochmol e Ape-Video noch oder wieder eins vom Roller, gucke ma mol, ne? Hopp, denne geht's halt gut. Allez, ich fahr mol heem. Es gibt bald Mittagesse, hopp. Ich wünsch euch was. Servus.